Be man, promosion pou Sin Valentin, to aste enn lili, apre 9 mwa, to gagn enn ber an kado. Enn gresabir? Enn ber pou met zanfan an kado. Eh, wey non. Be korek sa, li serye li, aste li. Eh wey, mo pran sa la. Eh, be pou gagn lor kredi sa? Parski kas la inpe tight la. Kas kredi sa, enn zafer la, sa korek sa, bon. Avan tou, avan to servi ber la, to bizin fer enn ti bebe. Eh, be fer enn ta. Be man, kouma to pou fer sa? Zozo lakas to pou fer enn zanfan? Fam ou pena? Eh wey, pena fam non. Eh, pa rat sa lokazion la ta. Eh, ki nou manke? Loto, lakaz, tou nou ena. Pou mwa, pa kone, me frer, twa la, on va dir, mank inpe bote ladan. Eh, komik. Eh! Ki ena ta? Eh, mo ena enn kamarad, David. Li dir mwa, li ena enn kontak pou enn dimoun ki kapav get destin. Be nou ale, nou al get li, nou get enn kou kan nou kapav gagn pink. Eh, ou gagn beze ou, sa bann zafer la, pa ale mwa, ou anvi ale, al ou tousel, ki pe risk ou kamarad ansam ou. Eh, ki ena ta? Eh, nou ale, nou al sey enn kou ta. Atann, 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 mo call li la. Alo, David? Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Dan to lame to kone, mo pe trouv nek mikrob, to kone, I'm joking, ok? Savedir seki mo pe trouve dan to lame, dan to destin mete ki to pou atann boukou, ha, pou enn fam. Pa kapav fer nanye, destin la se koumsa. Me pa traka, ena enn pe vini la. Korek la, man, enn pe vini, li pou vini, li pou sanz to lavi kareman. Yeah, man. E kan li pou vini, pou tom dan to lame, pa traka, li pou tap port la avan. Lerla pou tom dan to lame. Yeah, man, apre to kone, to kone zafer ki arive la, non? Samem mo ena pou dir twa. Ki vre? Eh, si sa vre la, mo donn twa 10 000 roupi. Eh, me mo donn twa 25 000 roupi la. Be, lavi vinn sanze, se mwa, e fer mwa vini avan le 14 fevriye, kouma mo kapav profit sa promosion ber la. Vini, vini, pa traka. To mont zoli. Wey, sa mo pe esey sa mont la. Donn mwa li. Be mont garson, ha, ki to pou fer avek sa twa? Mo aste enn lot pou donn twa. Me non, lamod sa. Ale, ale, pran li, pran li. Ayla. Me pa traka, mo aste enn lot ankor mo pou donn twa. Eh, an pasan, mo ena enn kado pou twa. Atann enn kou. Sa enn lasenn perl sa. Waw. Mersi. Vre perl. Zoze finn poste foto ar fam? Hey, Zoze finn gagn fam? Setadir zafer la inn marse. Atann mo demann li nimero la, mo ale mwa osi. Alo, Joseph? problem pou twa. Finn mete dan to destin, to ena pou atann boukou. Ya man. Hein? Me selman, ena lespwar, man. Ena enn pe vini la, mo'nn trouve ladan. Se sa. E twa, to panse, kan li pou vini, li pou sanz to lavi direk, man. Pa vre? Aster, kan li pou vini, to pou tap ar li, li pou tap ar twa. Sakenn pou tom dan sakenn so lame la, man. Bebe, on dirait dan fim sa. Eh, extra sa, hein? Me pou tousala arive, koumadir la, me konbien mo bizin donn ou, koumadir? Done, pa traka aster la. Kan tou seki mo'nn dir twa la, li tom dan to lame, to tape dan so lame la. To pran to kopinn, to vini, apre to kone. Enn zoli ti donasion. Korek la, man. E, get sa. Si, koumadir, tou inn arive parey kouma pe dir koumsa la, pa kas ou latet, mwa, personelman, mo donn ou enn zoli donasion. Mo kone to pou vini, seki mo dir, samem laverite sa. Ale, amiz twa. Alo, Destin. Mersi, mersi. Tou seki ou dir, samem inn arive. Exakteman parey. Ou dir mwa li pou tap ar mwa, li pou tom dan mo lebra. Vremem, li tap ar mwa, li tom dan mo lebra. La, li pe asiz akote mwa la. Mo extra kontan, mo extra kontan. Mersi, mersi. Mo pa bliye ou, Destin. Pa kas latet, mo pe pran li, mo pe vinn kit ou zoli ti donasion la. Deswit mo pe vini la. Mersi boukou, Destin, mersi boukou. Ya man. Mersi, mersi. Ki la, ou korek la, ou trouv, koumadir, paret inpe dan frayer. Non, non, non. Sir? Wi, korek, korek. Ale, mersi. Res bien, mo garson. Korek, mersi. Res bien. Ih, to gagn fam, lavi an roz, mo trouve. Ti parey ti kouyon. Ih, to mont serye, mo trouve. Eh, mersi, bro, mersi. Mwa osi, mo ti ena parey koumsa. Serye? Be wi. Eh, done mo kopinn donn mwa kado, bro. Eh, mari serye, ha. Eh, to osi to mont serye, se bon, bro. Wi, eh, mersi. Mwa osi mo ti ena enn koumsa. Sa mo pe dir. Eh, be mwa osi mo fami donn mwa kado pou Sin Valentin. Eh, extra, hein? Mo get to fam? Eh, be mo fam sa. Eh, be mwa osi mo fam sa. Be zimel? Non, bro. Mo panse nou ena mem fam. Be nou fam? Nou kone kisannla ki deryer tousala, bro. Nou kone. Kisannla? Destin. Hey, hey, kot li, kot li, kot li loupi, kot li loupi, to fer frod ar nou, espes frod. Non, man, non, hey, hey. Kot li, kot li? Mo pa'nn fer nanye, mwa, mo pa personn, mwa, mo pa personn, mwa. Hey, to'nn bez nou kas, to pe asize anba kas la, ler gete nek to pe res asize, hein. Lev twa, donn bann kas la. Mo pa fer nanye, man. Li pran kas ar zot. Tifi la inn kouyonn nou, li pran kas ar nou, li fini pran ta kado ser ar nou. Sa kas seki nou, nou ti donn twa enn kout la. Retourne. Omwin sa nou pa gagn retourne. Mem zour, mem zour li vini, mem zour li vini, li pran kas ar mwa, li ale ta. Li pena kas ar mwa, mo pa rann personn mwa. Eh, arive sa ta. Eh, pa ti ena fam ti pe viv bien, frer. Wey, se mwa ti pe ale ta. Eh, la gagn fam, perdi kas, sink kou la perdi fam tou. Savedir an tou, fer anviron enn 500 000 par la. To enn zeni selman, twa, David. Koze, Joseph. Ki ena la? Destin. Wey, wey, ta. Wey, kapav fer twa gagn kontak ar li. Wey. Me twa seye li, wey. Ale. Ale, wey. Wey, mo avoy twa so nimero la, to ale. Pa kas latet twa. To pou seye twa. Mo ena enn plan la. Ki plan? Plan fer kas. Kouma? Savedir mo ena enn kamarad. Li ena enn ta kas li. Selman, li enn tipe, kouma dir, enpe kouyon kouyon. Me la, li pou al get Destin. E Destin, mwa, mo konn li lor mo bout ledwa. Mo kone kan mo kamarad la pou al laba, li pou dir li, "Frer, to kone, to bizin atann boukou, lerla pou ena enn tifi ki pou vini, li pou tap ar twa," parski linn fer sa ar mwa, linn fer boukou dimoun. Me la, nou pou servi sa pou nou gagn kas la. Alor, kouma Joseph fini ek Destin, Destin pou dir li ki enn tifi pou tap ar li. Donk twa, seki to fer, to ale, to al tap ar li, e li, li pou panse ki tomem sa tifi seki Destin ti pe dir la. Apre sa, li mem pou al kit kas ar Destin. Seki to fer apre twa, to amenn li kot nou e to demann li bann zafer. To pa kokin, to demann li. E mo sir par li mem, li sir pou donn twa bann kado ser. Apre sa, seki to fer, kan to fini zwenn li, to re al kot Destin, to menas li, li enn kapon li, e to pran kas la ar li, e biensir, to vini, e vwala, nou pou gagn kas la. Hey, li fasil selman. Nou kapav kontign fer sa. Ki to ve dir twa? Nou al rod lot klian? Selman aster la, la nou marye la. Lot kout, nou prosin klian, nou bizin make sure ki, kouma dir, pa relie ek nou bann ansien klian. Parski la nou gagn sans, sa de la ti enpe kouyon. Me selman, pou nou res safe la, mo panse nou bizin kit pei. Sinon, nou kapav kontigne deor osi. Gagn 1 ero laba.